Di sebuah desa terpencil, terdapat sebuah legenda yang cukup terkenal. Setiap malam, suara aneh bergema dari dalam hutan, menghantui dan meneror rasa takut di hati penduduk. Suara itu katanya berasal dari arwah seorang gadis muda yang hilang, memanggil siapapun yang berani mendekat. Suara ini seakan menjadi peringatan bagi mereka yang berani memasuki kawasan hutan tersebut. Ardi, dia adalah seorang content creator yang cukup terkenal dengan jutaan pengikut. Kini dia sedang membuat live streaming mengeksplor tempat-tempat angker. Video-videonya yang sangat menarik perhatian kini hanya ditonton oleh 100 orang. Ia memutuskan untuk mencari inspirasi baru di desa terpencil itu, sembari melakukan live seperti biasanya. Perjalanan menuju desa terasa panjang. Malam semakin larut dan angin berdesir di antara pepohonan. Lampu mobil hanya menerangi jalan berbatu dan berkelok. Semakin mendekati desa, semakin terasa suasana aneh. Setiap kali dia melirik ke arah hutan yang lebat, dia merasakan seolah ada sesuatu yang memperhatikan. Perasaan itu semakin kuat. Suasana mencekam semakin terasa saat Ardi tiba di desa. Sesampainya di desa, Ardi disambut dengan keheningan yang mengiringi gelapnya desa tersebut. Hanya suara angin dan langkah kakinya yang terdengar di sana. Dia merasa ada sesuatu yang tidak beres di tempat ini. Ardi bertanya, "Permisi Pak, saya Ardi. Saya seorang konten kreator yang ingin membuat konten tentang desa ini. Namun apakah Bapak sudah follow saya? Sebelumnya mohon maaf Pak, apabila sedikit merepotkan. Namun apakah Bapak bisa membantu saya mencari penginapan atau rumah yang bisa saya sewa selama saya di sini?" Penduduk desa menatap Ardi dengan ragu. Penduduk desa pun menjawabnya, "Bisa menyewa rumah saya, Nak. Kebetulan ada kamar yang biasa ditempati anak saya. Namun saat ini anak saya sedang bekerja di kota. Jadi kamar tersebut kosong. Namun hati-hati, Nak. Malam-malam suara itu akan muncul. Banyak yang hilang karena penasaran." Ardi tersenyum, merasa tertantang. Ardi berkata, "Terima kasih atas peringatannya. Saya akan berhati-hati." Ardi menghabiskan malam pertamanya dengan menyiapkan segala sesuatunya. Peringatan yang disampaikan penduduk desa semakin menambah rasa penasaran Ardi. Ardi merekam diri sendiri. "Ini Ardi, saya sedang berada di desa yang terkenal dengan suara aneh dari dalam hutan. Saat ini pukul 10 malam. Mari kita lihat apa yang akan terjadi malam ini. Gas nih OTW ke hutan guys." Ardi keluar dari kamar, kemudian berjalan menuju hutan. Ketika Ardi melangkah lebih dalam ke hutan, suasana mulai berubah. Suara-suara aneh mulai terdengar dari segala arah, seperti suara berlari, suara burung hantu, dan yang paling seram, suara merintih dan memanggil-manggil nama Ardi. Lalu, suara langkah kaki diikuti oleh suara rintihan yang memanggil namanya. Kemudian terdengar suara yang memanggil, "Ardi, Ardi." Ardi terhenti dan menatap ke dalam kegelapan. Dia berkeringat dingin, jantungnya berdetak kencang. Apakah itu suara dari hutan atau hanya imajinasinya? Dalam kebingungan yang Ardi rasakan, dia memutuskan untuk mengikuti suara itu. Ardi terus berjalan. Suara semakin jelas. Cahaya samar muncul di kejauhan. Suara itu membawa Ardi semakin jauh ke dalam hutan. Dia melihat cahaya di antara pepohonan. Dengan rasa penasaran, ia menyoroti cahaya itu dan berusaha mendekat. Ardi tiba di sebuah clearing, di mana ada cahaya berkilauan dan sosok samar terlihat. Di tengah hutan yang gelap, sosok seorang gadis muda berdiri. Dia terlihat menawan dan berpostur langsing dan tinggi. Namun ada sesuatu yang aneh tentangnya. Gadis itu berbalik, wajahnya terlihat sedih. Sang gadis bertanya kepada Ardi, "Kenapa kau datang ke sini?" Ardi merasa terpesona, tapi juga ketakutan. Ardi menjawab sambil terpana akan kecantikan gadis itu, Aku hanya penasaran dengan suara ini.
Gadis itu tersenyum, tetapi ada kesedihan di matanya. Sang gadis berbicara. Suara ini adalah panggilan jiwa yang hilang. Aku terjebak di sini selamanya. Ardi mulai menyadari bahwa dia telah terseret ke dalam suasana yang seharusnya ia hindari. Suara gadis tiba-tiba berubah menjadi teriakan dan tawa menyeramkan. Suara berubah menjadi teriakan yang mengerikan, membuat Ardi terkejut. Dia berusaha mundur, tetapi kakinya terasa berat. Hutan itu seperti menahan dirinya. Dia berjuang melawan ketakutan dan mulai berlari. Dalam keadaan panik, Ardi berlari kembali ke jalan setapak. Suara gadis itu semakin keras dan terus-menerus memanggil namanya. Ardi, jangan tinggalkan aku. Ardi berlari tanpa menoleh. Hutan semakin gelap dan menakutkan. Ardi berlari sekuat tenaga menuju desa. Suara gadis itu terus menggema di telinganya. Dia merasa sedang ada sesuatu yang mengejarnya. Tidak terlihat, tapi begitu terasa. Ardi akhirnya sampai di desa. Nafasnya terengah-engah. Di desa, penduduk melihat Ardi yang lari terbirit-birit, kemudian memanggilnya dan menanyakan apa yang sedang terjadi. Ardi menceritakan apa yang dia alami di dalam hutan, dan semua orang hanya terdiam ketakutan. Penduduk desa menyapa. Itu yang kami peringatkan. Suara itu bukan sekadar tahayul. Ardi kembali ke kamar, masih terguncang dengan apa yang dialaminya. Di malam terakhirnya, Ardi masih memikirkan semua yang telah terjadi kepada dirinya. Suara dari dalam hutan bukan sekadar suara. Itu adalah jeritan jiwa yang terjebak, meminta untuk dibebaskan. Ardi menatap keluar jendela, melihat hutan yang tampak gelap. Saat itu, Ardi kembali ke dalam hutan untuk membantu gadis itu. Meskipun dia tahu risikonya, suara itu akan terus memanggilnya, dan kemungkinan terburuk dia malah terjebak di dalam hutan. Apakah kamu berani mendengar suaranya? Ingat, terkadang rasa ingin tahu bisa membawa kita ke tempat-tempat yang tidak seharusnya kita tuju. Jika kamu menyukai cerita ini, jangan lupa untuk like, subscribe, dan berbagi pengalaman kamu di kolom komentar.